مشاهدينا، لكن مثل ما خبرتكم بشرفني انه استقبل السفيره الهولندية بلبنان السيدة هستر سومسون. You're very welcome to MTV Live. Thank you. بالاضافة لصديقنا، كيفك جورج؟ البال hi. تمام؟ كله تمام. احنا مفكرينك هون طلعت رحت اخذت الطيارة ورحت دغري على هولند وزرت على عزيمة من السفارة الهولندية. صحيح. قمت بزيارة لل خبرنا الرياضية هونيك. شفنا قد ايه sport عم يتطور البير عن جد باوروبا وخاصة بهولندا، وقد ايه بيهتموا بالنشء، يعني الشخص اللي بيكون عنده talent، اللي بيكون عنده talent من هو صغير بيهتموا فيه ليصير بطل حقيقي. وفي مدارس ليتعلموا sport، كيف في مدارس هون نتعلم فيها طبعا. اللغات وال sciences وال maths وال biologie، هونيك في مدارس بتعلمك فقط الرياضة. Mrs. Simpson, what was the initiative? What made you, I mean, what was the process to invite journalists to visit the sports facilities in Holland? We would always very much like other countries to get to know about our experiences and to get to know more about our country. And our country is famous for tulips and for clogs and cheese and so on, but there's many more to the country. So that's why we invite journalists. لكن طبعا هولندا يلي غير الزهور، زهرة التوليب، وغير الجبنة المعروفين فيها، يعني دولة طبعا متقدمة جدا، وبالرياضة كمان عندهم اشياء حلوة يفرجون للبلدان ليتعلموا، ليتفرجوا. نحن البير كنا 35 صحافة من مختلف أنحاء العالم. نعم. ونحن أنا مثلت لبنان ك MTV كمان بهال media tour. هناك كان من البرازيل، من ألمانيا، من كل دول العالم، حتى من كل القارات، وكانت عن جد experience ولا أحلى من هيك. Excellency, was it part of propaganda for the World Cup and the local team? I wouldn't call it like that, but and I think you also saw many more of the sports because we have really a focus on sport in the Netherlands, and we have an ambition to be part of the top 10 best countries in the world, and that ambition is something that we would like to elaborate to journalists and to get them to know it. And you actually have a wide supporting crowd in Lebanon for the national team. It's Yes, one of the popular teams. So I learned. So that I play. learned. Yes, but I also learned that we lost in the practice game yesterday from Yes, France. against France, Yes, yeah. against France. So there might be others in Lebanon who support the French team. So they might have been. I think that the last World Cup I was among the very few to do that. In the last World Cup, the Netherlands was in the final with Spain. They lost just 1-0. It was a big game. Just 1-0, but you know, Yes, that's a game. That's sport. That's the sport. رح نشوف صور او videos او بلشوا، لكن هون زيارة stadium تبع الاجاكس. صحيح البير عندك خبره كبيرة كمان بال football. هيدا ملعب نادي اياكس، الامستردام ارينا بالعاصمة الهولندية، وهيدي ال big screen الموجودة بالملعب. هون الصحفيين، مجموعة من الصحفيين، مستر بيتر ستول كمان he was with us 7 days. هيدا امستردام. هيدي ساحة امستردام بعرفها، اوف بس صار لي زمان ما رحت. This is the main plaza. بدنا نشكر زميل جيل خوري كمان كان معي بالسفره، هو كان عم ياخذ هاللقطات الحلوة. جربت ice skating جورج؟ جربتها فعلا. How did it go? It's hard to do it. Yes. It's very difficult. I love when you see children, like one of the skis that we can practice in Lebanon is skiing. And you see the little children that perform so well. When you really take care of children at an early age, you can develop a good talent. And this is something that you are showing, that your country takes care of young talent. Exactly. We have almost 87% of the young children below 12, they participate in sports. And then there's a whole a mechanism of scouting and looking at those children who are really have talent, and then they are being nurtured, so to say, in sport academies. So if they really have a talent for, let's say, skating or football or these kind of things, they are then go to this academy where they both get their education. Yes. لاحظ هون اعمار صغيرة، يعني لاحظ هون قد عمره هيدا الصبي الصغير عم بيعمل هالاستعراضات على السكوتر. ومثل ما قالت سعادة السفيره، عن جد الاهتمام ببلش من بس الشخص اللي عمره 3 سنين، 4 سنين حتى، وبيلقطوا عن ثقافة الرياضة من هن وصغار. لانه بيلقطون بالمدرسة، بيشوفوا بالمدرسة انه بتعرف المنافسات الصغيرة، small competitions between schools, between classes, you start to see that there's talent and there's a follow up on this. Yes. شو في اشياء نتعلمها يا جورج؟ كثير اشياء كثير. انا عن جد يعني كان هون عم نشوف المسبح الاولمبي لبيتر فاندن هوجنباند، هو بطل اولمبي كبير بعالم السباحه، وهذا بايندهوفن بهولندا. المسبح الاولمبي بيستضيف اهم بطولات العالم واوروبا. كمان كان عندنا محاضرات مهمة حول كيفية دراسة التعب بجسم الإنسان قبل المباريات وبعد المباريات، وإذا بيقدر الرياضي يخوض مباراة ولا لا من حيث ال test اللي بيصير عليه. والمدارس والجامعات اللي عم نشوفها كمان هون، منشآت رياضية ولا أكبر ولا أحلى. في I see a very wide range of disciplines. Sports is not only football. Yes. From snow or winter sports to relatively new urban sports like the bicycle jumping and tricycle jumping. فإذا رياضات تقليدية، رياضات جديدة، كل أنواع الرياضة، ما هيك جورج، مشجعة؟ كل انواع الرياضه البير، حتى شفنا صور لل skating، لل BMX، لل speed skating، football، handball، كل الرياضات ماشية بنفس الوقت، وكل شخص بشو موهوب بيوجهوه لها. ما في انه اهتمام فقط بال football او اهتمام فقط بال speed skating اللي هي ثاني اهم رياضة بهولندا. وال speed skating بنقول للمشاهدين كمان هولندا جمعت فيها 24 23 ميدالية باولمبياد سوتشي الشتوي. Congratulations. Thank you. Yes. You are the number one in speed skating. Yes, yes, and we were fifth in the overall. Yeah. That is awesome. So that's good. Yes. A country that really competes and gets these medals is such an inspiration for everybody, for the whole community, for the whole country. يعني في احلى من بلد يرجع يجيب للابناء ميداليات انه نحن بالرياضه قدرنا بعد سنين شغل وتضحيه الميداليه الذهبية يعني كثير مهمه، اكيد الفضيه والبرونزيه كمان مهمة واحد، بس الذهبية اسم لبنان حصب. اذا لبنان شي نهار قدر يجيب ميدالية ذهبية، عم بيكون هو العلم الاعلى على البوديوم، والنشيد الوطني اللبناني عم يلعب بالملعب الاولمبي، بيكون امام الالاف من المشاهدين بالملعب والالاف والملايين عبر التلفزيونات. كثير مهمة ال médaille، وما خص بس على الصعيد الرياضي، يعني ال médaille بالنهاية بتخلي بلدك يعلى شأنه على الصعيد العالمي والدولي البير بطبيعة الحال. بهالسفره وكمان من خبرتك جورج، شو هن الرياضات، لانه في كثير رياضات تمارس، ولكن شو هن الرياضات يلي هالبلد فعلا يعني منافس قوي عالميا فيهم؟ I'm asking about the sports that you're really really good at, because you practice them all. Yes. But you're known or you're really looked up to in terms of specific disciplines. Yes. Shall I? There's 8 of them. Yes. And they very much relate to our history as well, being a country where there's a lot of water. So we're good at skating. When the water is frozen, already it was a way that in the old days people used it to go quicker from one place to another when the winter was there. And then we're very good at swimming, so it's the same story, of course. We're very good at rowing, sailing. So that all has to do with water. So in total, there are 8 sports. The others are horse riding, so the hippique. The judo is very, we're famous for that, and hockey as well. So these are things that some come from our tradition and from our culture. I think we've practiced these sports for many, many years, and some came later on. Later on. But there's also something I think that we really also look into it together with science. So there's a lot of the universities, they are also involved in improving the achievements. For instance, in swimming, I think you... The science in sports. Yes. Yes, the science in also. Sports. So, like, what kind of suit you wear, and how do you start, and how do you make the turn point when you're in the water, and that really can sometimes makes the difference in 8 seconds for being first Milliseconds. or maybe fourth. يعني رح نرجع نحكي بهالموضوع. I'm just going to take a very quick break and get back. مشاهدينا، سريعا جدا بترككم مع العناوين وبرجع بلاقيكم مع ضيوفي. مشاهدينا، قبل الوقفة السريعة كنت عم تخبرنا سعادة السفيرة انه طبعا ال Netherlands معروفين برياضات لهم علاقة بتاريخهم. بتعرفوا هالبلدان، هالبلد قريب كتير من المي، فاذا في كتير رياضات مائية هن جيدين فيها، مثل السباحة، مثل ال skiing، تزلج، الى اخره، وال horseback riding، هذا ما له علاقة بالمي ولكن كمان من الرياضات اللي هن معروفين فيها. الى اخره. ولكن كمان في شيء مهم جدا يلي هو ال science، اي العلم. العلم وراء الرياضه. يعني شو اللي بيخلي حدا فعلا يكون رياضي، شو اللي بيخلي واحد يربح نص ثانيه. صح. من ناحيه اللباس، من ناحيه التقنيه، يعني وكل مثلا هالأمور. البير في لباس خصوصي للسباحه بتخلي المي تزحط عن جسمك. هيدا الشيء بيعطيك مثلا جزء من الثانيه زياده عن غيرك avantage. تخيل قد ايه بيشتغلوا على امور دقيقه ليكسبوا ثواني ويتقدموا مراكز، مش بس على condition physique، مش بس على التمرين، لا بل ايضا على امور كثير صغيره بتعمل فرق تفاصيل. بال compétition. We have a very large youth, if I may say, the youth Yes. would love more effort given to sports schools, sports programs in Lebanon. I know that a lot of the help that you receive from many countries, including your country, is mostly financial aid for political, human rights, etc. Is the sports sector any? Is it does it represent any opportunity for help to Lebanon? I think if we look at the Netherlands, it's almost 83% of the finances for the sport, they come from the people themselves. If it's like your son plays football and there's a little football field somewhere and he pays maybe $10 a month, but that already adds up, of course, if everybody's doing that. And there's also a lot of volunteers. There's like in every municipality, there are at least 10 sport clubs. And they play football, sometimes they compete with each other, or they do gymnastics or these kind of things. And it's all volunteers. So it's not that much a matter of money, I think. It's more a matter of really wanting to do that and contribute yourself. It's more to of a these kind culture. I things. Understand you completely. You're right. It's a culture. If you want to do it, you will do it. If you have a little space with friends, you can practice the sport that you want. I mean, it doesn't have to be the most technical sport or there's always something that can be done. Yes, I think so. شو بدنا يعني نشتغل نغير هالتفكير، نخلي الرياضة أكثر، يعني ممارسة أكثر، ليكون في، يعني ما ضروري استثمارات، ولكن أماكن للشباب يقدروا يتسلوا ويعملوا رياضة مثل ما لازم. يعني هلا lately بلبنان صرنا عم نشوف مثلا ملاعب ال mini football منتشره بكل المناطق، واكيد يمكن في دفع رمزي بيطلع على الشخص اذا عم بيروحوا group يلعبوا football وهيك وهيك عم بيصير. يعني بس بهولندا، يعني عن جد بلد اخضر، وهالملاعب ال football وهالمنشآت الرياضيه فاتحه ابوابها للكل، كل شخص حابب يعمل sport. تفتح القلب يعني هالمساحات ما معقول. الخضراء. يعني بتشوف مثلا ملعب football كبير، يعني الملعب هو بيتراوح بين 90 و100 متر طوله، وكعرض اكيد نص المسافه، اربع خمس ملاعب مفتوحه على بعضها. يعني شيء منشآت رياضيه، ملاعب كلها مفتوحه للاشخاص يعملوا sport. وحتى في برامج خاصه البير للاشخاص اللي عاطلين على العمل، عاملين لهم برامج خاصه ليفوتوا على ال sport ويرجعوا شوي الى الحياه، اذا فينا نقول. الرياضة هي الحياة. برامج لكل الاشخاص، حتى للمقعدين، لكل الاشخاص مفكرين فيهم بهولندا ليمارسوا sport. Have you followed our two, three Lebanese athletes that visited Sochi? Yes, I did. We fully support them, and we hope more and many more will be able to compete in more international competitions. No, I hope so, because it's also part of national pride, I think. You Of know, you course. have your team there, you're being represented, and especially if they then also perform well. But even if they don't perform in the top 10, it's still, they're there. It's They're there, absolutely. Yes. We were in the top 40 او top 50, I think. والله؟ Yes، كنا بالمركز 43 44. That's من اصل 100 good enough. مشارك مثلا، ايه كان نتيجه جيده. جورج، نحن رح نضل نتابعك ونشوفك اكيد عبر ال MTV. نحن كمان. Mrs. Simpson, tomorrow is the World Day for Women, and today was a big part of. We spoke a lot about this. Your country is a huge example for human rights and tolerance. And I just want to remind our viewers that tulips, which is the season right now, is the perfect maybe flower to offer women or grandmothers, because it was also, why am I speaking English؟ مشاهدينا، كان حتى عيد الجدات من كم يوم، واكيد اليوم العالمي للمرأة بكره. فزهرة ال tulip اللي هي من ال Netherland ممكن تكون من الزهرة اللي بتهدوها لجدتكم. وانا هون بعيد مرة جديدة 6 و6، وبعيد كل النساء، وبتمنى انه السنه الجايه يعني عن جد ب 8 اذار يكون في شيء فعلا تغير على الارض بالنسبه لحاله المراه بلبنان. Excellency, I wish you a great day tomorrow on the occasion of Women's Day, and I hope for more initiatives like these ones. Thank you for inviting Thanks. us. Yes, Thank of you. course. Thank And you for offering انا coming. us- بتوجه بشكري كمان اكيد للسفاره الهولنديه يلي دعت ال MTV ودعتنا شخصيا لهال media tour. Thank you. You're welcome. Thank you very much. مشاهدينا, have a great weekend. نشوفكم قريبا. Bye bye.